Mae'r llwch llu yn tasgu ym mhob man y cystadlu yn parhau. I ni'n licor rhain yn fawr iawn, yn dyn ni? Yndyn, mae'r catalog yn bwysig iawn. Yn bwysig iawn, ni'n ddibynnol arnyn nhw. Yndyn. A mi fyddwn ni'n ddibynnol ar rhain yn y dosbarth nesaf ar gyfer yr Ebolion Blwydd, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A sŵn yn cynyddu. Yndi, 13 wrth gwrs, mae rhain yn Ebolion Blwydd yn mynd fewn i 2 flwydd, ac mae nhw'n lot mwy vocal mewn ffordd. Mae'r hormonau yn newid, ac wrth gwrs mae nhw'n cwmni lot o ebolion eraill. Ac mae'n gramp o ddosbarth cael bod yn deg, achos mae ebolion yn gallu bod yn eitha lletchwith i ddangos adeg yma'r flwyddyn. Pam? Mae lot o rhain wedi gwneud ar ddangos trwy'r ha, a felly dyn nhw ddim wastad yn cadw mewn ffordd, bod nhw falle'n wedi picio ganol ha. Iawn. Ond mae'n braf cael gweld gymaint ohonyn nhw fan hyn wedi troi allan yna hefyd, felly ac yn testament i Harold Zult fel bod nhw wedi dod yma i gystadlu. Odi, yn dangos y parch sydd gyda nhw ato fe. Yn bendant. O ran y paratoi, beth am y paratoi sy'n wahanol nawr i'r adeg yma'r flwyddyn, gyfystyr ar haf? Mae'n anoddach, a lot anoddach o ran trio cael y coti yn iawn yn un peth. Mae cot y geia wedi eisiau dechrau pryfio ganol diwedd mis Awst, dechrau mis Medi. Felly mae'r rugs mlaen i gadw tymheredd. Fi lot o'r rhain hefyd o dan goliadau falle. Felly be maen nhw'n gwneud ydy cadw'r golau mlaen yn hwyrach yn y stable i twyllo'r ymenydd i feddwl bod o dal yn ganol ha. Sy'n golygu wedyn? Bod nhw ddim yn rhoi'r cot fyny. Hormon yn y llygad sydd yn rheoli pryd mae'r cot geia yn mynd ac yn dŵad, ac hynny o ran y tymhorau yn y gwanwyn wrth i'r diwrnodau dechrau cynyddu, mae'r cot yn dechrau dod allan. Wedyn, dyn ni'n gael yn yr hydref wrth i'r dechrau tywyllu'n gynharach. Mae'r cot yn pryfio achos mae'r hormon yna'n deud wrth y corff, wel, mae rhai paratoi at y geia. Felly, be maen nhw'n gwneud wedyn ydy rhoi goliadau ymlaen, daylight bulbs yn y stable, a bod nhw ar timers a pethau fel yna, jyst i sicrhau bod y cot yn cadw chydig bach yn well. Yr pethau bach, yr triciau yma sydd yn cael ei defnyddio. Felly pam nagw ti eisiau gormod o got? Wel, maen nhw'n edrych yn well ac yn mwy refined mewn ffordd, efo'u cotio yn llyfn ac yn slick. Maen nhw'n edrych yn well. Ac mae pawb yn trio brwydro wedyn yn erbyn natur i wneud yn siŵr bod y cot na'n aros ffwrdd cyn hirad y bosib. Ond meddwl mlaen wedyn ni, wyt ti yn gweld yr paratoadau a'r teithio hefyd sydd o flaen yr rheini sy'n mynd i ddod i gystadlu fori yn ogystal â heddi. Odi hwnnw'n cael effaith ar y ceffylau, y teithio yn dod o bell? Ydy mae eto. Fydd rhai blwyddi wedi cael ei ddangos trwy'r ha yn barod. Felly maen nhw wedi arfer ar teithio a mynd i sioe a be sydd mewn achlysur fel hyn. Mwy o job i'r swclod. Fi lot o'r rhai sydd yn teithio'n bell falle wedi dod neithiwr a stablu, fel bod nhw ddim a gymaint o bore heddiw. Os mae yna egni gwahanol yn y cylch gyda'r oedran yn cynyddu, yn does e? A ydych chi'n glywed mwy o sŵn yn does, mwy o fwrlwm. Dyma ni. Mae Graham Roberts yn dangos yn fannu. Ac dyma ni yr Ebolion Blwydd yn cael ei feirniadu. Bob un yn cael trotian allan o flaen y beirniad Harold Zult. Oh, 13 yn y dosbarth yma ar gyfer yr Ebolion Blwydd, y Merlod Mynydd Cymreig yn beirniadu. Mae Harold Zult o'r Iseldirodd. A fydde ti'n gweud bod hi'n deg i weid bod Harold wedi bod yn eitha pwyllog yn ei feirniadaeth? Yndi mae o, a ddim wedi poeni am newid y drefn hefyd, achos dyn ni'n gweld yn fan hyn bod yr un oedd yn ail wedi dod i fyny yn gyntaf. Ac y drydydd wedi dod fyny yn ail hefyd, felly mae yna dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd yn fan hyn. Pendoc, Pafadine Page Boy
sydd ar y brig gyda Adam Fletcher, dyma chwanaeth Roland Williams. Lynyd Bourne Wild yn yr ail safle, Graham Roberts yn dangos ac yn berchen. Dyna fe. A'r enwog liw sydd yn perthyn i wisge bob blwyddyn. Dwi byth yn siomi na di. Na, dim o gwbl. Dim o gwbl. Ac yn drydydd wedyn, dyn ni'n gweld yn hyn yr Ebol Ddu, sef Glebdale Playboy. Dyma chwanaeth Kitty Bodley. Yn cael ei arddangos... allan o'r march. Pendog Pageboy a'r gaseg Pendog Patchwork. Felly dyma ni ar y brig ar hyn o bryd. A fel o ti'n crybwyll y newidiaeth wedi bod, sydd yn ychwanegu y cyffro i'r sawl sy'n edrych, ond dim cweit gymaint i'r rheini sy'n cystadlu. Yn union, mae'n ambell i falle sydd wedi symud lawr y sefleoedd. Bydd wedi siomi rhyw faint os ni'n meddwl. Wyt ti'n gweld pam bod wedi newid? Wel, falle just... Dwi'n cweit yn siŵr os oes yna rhyw reswm bod y cyntaf wedi mynd lawr i'r pedwerydd, ond mae weithiau pan ydych chi'n cael golwg manylach ar hynny, ydych chi'n gallu gweld falle rhyw gwall fan hyn neu rhywbeth yn gryfach. Mae'r beirniad, dyn ni reit agos iddyn nhw fan hyn lle dyn ni yn y blwch sylwebu, ond mae'r beirniad yn agos iawn, felly mae'n gallu gweld pob dim. O'n i reit hoff o'r un sydd yn bedwerydd bellach. Oedd yna rhywbeth am yr ebol yma yn sefyll yn gywir, oedd y marciau yn y lle iawn, oedd yna le cyfrwy falle ar gyfer y dyfodol. A dyna falle yn teip mwy ar gyfer y marchogaeth falle, fysa'r rheswm fydd o wedi newid nhw. Ond yn sicr bod gen Jacks Wild yma yna dyfodol disglair yn y dyfodol. Ond dewch i ni gael gweld os fydd yr het yn ddiosg yn yr eiliadau nesaf yma. Mae e'n cerdded yn weddol bwrpasol. Mae wedi cymryd gofal yn ei benderfyniad. Wedi dod yn dipyn o batrwm gyda Harold Zoot o'r Iseldirodd. Dyna'n gallu dilyn yn iawn sut mae fformat y dosbarth yn fynd. Ti'n eisiau brysio? Wel, y gyntaf a'r ail sydd yn peri... na ni. Allwn ni ddod i atalnod llawn ar y penderfyniad. Mae yn derfynol te. A llongyfarchiadau mawr iawn i Pafadine Pageboy. Congratulations to the winner. A dyna ni Pafadine Pageboy. Yr ebol buddigol gyda'r adran A. Pafadine Pageboy. Well, Mr. Adam Fletcher, congratulations, Winter Fair 2025 winner. Amazing, absolutely amazing. This colt's been unbeaten all year. He couldn't go to the Royal Welsh this year because Kitty Bodley was judging and who owns the stallion and Justin produces, so we couldn't take it, so we thought we'd bring him here. So just to finish off the season with another win is just amazing. It was well worth the journey from Hereford. Oh yeah, definitely. It's always well worth. We love the Winter Fair. To be honest, we have a lot of success. I've got to say that Karen's done a magic job on this horse. She's been sweating her nuts, trying to get him right for this show, and it's been real hard work. So now we're going to the bar down at Greenlands to go and celebrate with Roland. Well, you celebrate. Thank you very much, and good luck in the championship. Llongyfarchiadau. Thank you. Ebol Blwydd buddigol. Wedi tipyn o bwyso a mesur fe ddath hi'n glir. Mae Pafadine Pageboy yw'r ebol blwydd buddigol gyda'r adran A. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchenog Roland Williams. A Pafadine Pageboy yn cael ei dangos ar ei orau gan Adam Fletcher. Gyda 2-7, Roland Williams ar ystod y Pafadine Pageboy. Yn ail o 2-5. Gref Robert o'r Exam efo Lynyd Bourne Wild. Yn trydydd o 2-5.